Aban le chi hi na thum le pha pha le na SOS a, o. Evangelist Ngamboi hi. Chi hi ai le. Wheelchair min a present. Wheelchair a touna accident kit na, amasa paralyze ahi chu tua akhut aban bong kit. Chuva Divine Pharmacy, Doctor Jolly le anu in free a vet hon a, damdoi jong free a pe uva. Aban le anchang jong bag ni apo, akipohsah u ahi. Hitabanga Pathen natong Doctor Jolly le a insung mite, Doctor Jolly le anu Ngaineikim, Pathen in phatthei boh tauhen. Chuva GMFDI hi lailam pat lang khat na wheelchair a hung ji khat um chu. Na kilo thei. Kho behseh kati. Nanu le napa um talou. Nu le pa neilou na hi sot ta hi. Fa ho ka chanu ko lungchang ta ke nu. Na ki. Ti ha memory thei ke lo. Anau nu plus one sim ta ma ni sim ma na. Nanu, najinu hi adam thei tan ngai di dan chu na, vet kol di tan. Nu ho tabang a pha le sa, neo cha khat bang na bang ta. Operation. Koi khu ho ham? England ho. Pa Nengthang, husband of Nu Ngaineikim. Amaho inko hin anchang bag ni toh damdoi free a pe u, free a vet u. Pathen natohna a Evangelist Ngamboi chunga na pha tohna ahi e. Amapa hin an poh lele ahi e. Na panpi. Sum jong nan pe got kit chu la. Kipa thu na sei ta. Ha? Lou, lou khat vat na lai ve. Kipa thu na sei nom le na sei a. Amin kihe kit talou, kanu Kim. Kanu Kim. Le kapa Thang. Kanu Kim le kapa Thang in, chulai Tuibong SP mai a hin pharmacy abol hin in. Divine Clinic. Divine Clinic tin ahong hin in. Chulai mun a hin tuni, fund mangcha in kahung kihou hin in ahile. Ken jong koi ahi jong kihelou ama in eihin kouvin. Ken jong ipi abol gon ham ti jong helouva kaga che le. Medicine, nao, achanu doctor, achanu doctor Doctor ahi. Jolie. Doctor Julie ahin ama in kanatna jouse jong eivetpi in. Chu kiu kiu chu ti talouvin jong, lou le ai jong tampi ajih in. Chule kapa le kanu in jong, lou le ai ajih ho jouse free in eipe kit in. Chu kiu kiu chu ti talouvin, neh le chah ding jong, achutah le, tuni kakivetna ho jouse jong. Anchang bag ni. Anchang bag ni toh, eikithopi kit nalai jin ahile. Hijeh chun tuni hin, imacha kihon kalethoh thei umpon. Ka insung mite toh. Keimahon kalethoh thei pen u chu, Pathen in phatthei boh uvin tin, insung uva phattheina ana lhung jing tahen u. Kakipah e. Hi lang u. Themcha khat hi khat ve ni kipan chu. Eima kana chuti lou pi. Kahung hi tina hi, lai Bible kaga sim na. Typhoon a kahung kipat. Eima cha chu kaha hi tina lou. Kanu jong ma kathei tina lai. Practical ministry Pathen thusei kana che nalai. Kahung ha. Bible hoi ana najil ham? ECT a. Oh. Hiche kahung ha serious na hi, kachanu atahpen nu ka in leipin operation a anei hin na. Iti ham o, kaneo lai, hen lai kiti le na. Operation he khalou kihi jeh a chu. Ijinu idei val ti de ha, ichanu idei val, ingai val ti de ha. Hiche a hin. Operation ding ahin najinu hi. Hiche nachunga najinu apin phat kipel ahi ta vem sa na. Hiche hi operation hi nachih thei lou a le anu ham acha ham nakilah mai thei hi. Hijongle Pathen koma nang apam nang hung um nang tauvin nang. Hiche a chun apan sui nakai le tale. Dam ding ngaicha a nakom kajon kaji le kacha hi. Kaki grandson kakilhen ding ahile ani a kadei. Cha cha sa cha ngol banga ta cha doctor ho kan ni. SP antibody chu ja se ki na. Cha cha ken jong. A ho hi doctor no ho chihna in hin pudoh uvin lang ken Pathen chihna in pudoh ka tong tau na. Kati cha. Chule, ti sei da ha. Operation jou a chu, nachanu hi, kap jong akap thei tapon, iti vang kihe poi. Ati vang adam chung nam pepa kachanu koi, akim lai ta kajinu koi chu. Khat, naonu kei hi family condition ka u, kei penpi la ta penpa hi paralysis a lum lam na ka jo. Kei tua jong dam nalai. Hiche jeh a akisoh tu ding ka um lou. Hiche jeh a ka hiti ding. Apenpi na ama chu. Ama jong ti khat ni ti la chu keiho koma ngan da na. Tua hi keiho la a mi lai penpa hi achat thei lou pen. Aman aji achate toh chu ka upa chu abuipi. Hiche jeh a chu kei ibuipi ding umlou, kajinu le kachate. Hiche chu iti a, cheng khat chang le la deposit sang 50 nasun lou a le thei lou dan ti chu na. Sang val rim sunga kalut chu. Atan na chunga pat a noi chan kakikhop phung kei jong. Gari toh pa chu la ya chu. Umlou nu. An chang ka kila sa. Ramphou bag khat, na supply bag khat. Ramphou chang ku te na la. Ani a koi lou. Supply pen chu ina pa. Ne. Kol le chun na. Ni jingkah le nilhah a na. Kachate le kei sipa ho le na. Hiche jeh a chu. Kachate chu nang posa thei tho ta. Koi lang sister hi chan cha cha hi na ba. Ngo chibai. Alei thei lou. Athu na kija ja in. Ale tua hi neh le chah chu na kineh thei tho na. Hi tua hi brush ho amani bolpi neh le chah jong na. Neh le chah jong. Amani ta chu mo ta sister ka loi na. Na kona ta thil khat jong na la thei lou na. Ni ti lou chu hi thei lou chu tu chu ni chu ka sukha ai. Chilang a la left lang. Ka vei lam pum cha ka cha thei lou. Cha thei lou jing. Na jeh lang chu le fracture a dislocation jeh chu na kit na. Jeh chu pura mi chunga ki depend ni jing ta chu na. Oh, sister. Ahile jun tha e tha ang chu na loi nu. I aman ka jun tha e tha ho jong aman ko. Na loi nu adang la le tua ama chu na ko. Hoi la ama mi chom ho bo chu. Kan kitup jia thusei a ka che ho phat na. Ahilou le iti sei da ka kisil di ho phat le na. Ama ko ko jia ama ko ni hung sisa ji. Tua jong tuni ama kei kijanna ding a, hiche lai lou ho lahna ding hung. Nikho tha ko lou a ka che a. Tua chu ka sei banga chu na. Lou hi ka kap khat ni a, ni tho ding chu kan pe ding. Hapta khat ka he te, ka he poi, ki som ka he poi na. Lou ho nan ne ding. Nan ne chai phat le, phat le lou hung ding na hung ni phat le chun na. Ultrasound thei. Na on khat na. Ka nu toh kijam a man in na na. Na on khat chun. Ultrasound khat kibol ti na. Ikhat chon o kei, hibanga, ivangsetna nunga, ningkum kum masa a chu naosen lei da da. Ka neo pen. Cha thum bou ka nei numei chu, athum a chu operation a ka nei pen. Atah pen nu ka nei in chu operation he kha lou te chu, chuna lama chu BP stroke kei chu nu. BP stroke ma ka bu tai chat thei to. Hichu athum ka nei kit na chu athum a operation ni kit. Ai chu, aneo pen nu chu nung kum a i dalha ding. Hichan gei a hahsa tah a Pakai na na ka toh, hichan gei a vangset na nei pe kate. Second khat ka hinkho chu hung ti chu. Hampa lou khu la na. Ka lung chu ngen po la va ningkum lakh thum ha lakh li ha ka su un a lung chang mun nga ko mai ja chu. Ka un jouse ta chu ka kitun chai hen ta chu. An kisan a atam jo ka ngol hen tukum jong ka ha ngol hen chu an. Tia chu ka chate toh ka ji toh ka kicha. Kingaisel chu ningkum a i dalha. Nia chu i dalha thei lou. Pung thum pung li sung lang hi pung get a pat a, nilhah pung li lang chan kisat i dalha. Pai ta chu ka lai hung na, ka vangset na kikah. Tuta ni chan dia ni Pathen ka ta. Ka cha hampa lou, ka ol cha cha ka ta, koima lou ka kidon chu. Ka jinu khang ka ding hung lou ke. Ana be lha man chu, doctor che te ta, doctor ka che lou le ka thi a le ka lung oi de bo. Ka lai na hi chan gei ka vangset nunga hi chan gei ka tu tu ni ka ta na. Ka hi le. Doctor le na lut lou chu, ku chan a sum na thei ti ka ni. Hello, no. Kum khat chan ka kipa kha lou chu. Kum bang a. Pathen in na man na nu asang jo. Pathen in asang jo a i man lou phat le asang jo hahsat lou. Kum hijat dan thei kitoh a ka tu na, tukum be nung, ningkum a amani dalha hichan gei ka vangset le, tukum be ka ti ken, tukum na toh hiche ka khut, hitia bu ken le. Kipana mong mong le lam phat na, houbung toh a ko, keiho hin chang a ko, local pastor ko so. Imacha nei pe ta hih uvin, kei Pathen ana toh, toh dan katin ka in a taona bou sem le pang tan kati mo. Pathen in hiche hi ipi ngam inte kata, ka thu soi, ka thu khel in kata kana. Na toh tete, na ki eng bol de. Job patepna chu nang chunga hung hung ding mai thei inte. Sei phat na. Tulai jan hung khat vin nia chu hung puset ka chei pan pan hiche na lama. Ka ha pen le ka sung hung ha la to hin chang. Chu ai tulai chu ha ko hung pu ro ke. Hello, tuni ka boi sa na. Lo ni a ki ko na hapta khat ka ko so lo ka. No, in lang ka dan lo wa lo. Jani ka pan a chu, ka loinun, insung boi in kan na, jani ka pa ka thei dan. Ama vai kon le na chate kon na don ham? Ai, chi a chu ka chate ang chu ta chu abang le haosa te kon ma ta. Hichan chan hi khat kul kul, khat kul kum bu, an to, abainu chunga nu khu kum 6 na, abana nu khu kum 8 ha ta chu. Dalha thei chu hita chu yo chu. Anu aum lou phat le kei ka jun kei ho so phat le na. U che na ke thu na ke ngai ke ji na ke. Khat le, tia to na e tha thei na, to na ho khu na nei lou ham? Hoi lang no table khat cho ta mo khat ni to la in pu pa chun na. I sim pen kan lai a pan a chu bang nang ho chan khu a as bo ju le la pura a khop nal ji. Lou ta chu na ka sei dan chu. To nai tia e kitha na um dan a noi a chu parking lo hi chu. Hichu chu hi le. Hoya, hoya ka kila ka kichot na. Kei a hi ka hat lha hi tam um nalai am. Nan seu lou. Hoi lang ka hoi lou. Ka pau ka na ja sa khat um chu. Asa apoimo khat um khat o ka te. Mi dang dang jong ja in tin. Ahung nung tha ji ji. Asi. Sim phat thei mai thei. Kei a chu, a palin ten mistri ho a semsah u na, Dunlop nung a phau chu. Lui chu lui ta si, sem thei da hin hol ta ding e. Wheelchair a na accident. I Macau ho, Macau kiti Singapore a Macau ho chu. Hiche nunga gulang Christian kiloi khom ho chun. Amasa a chu wheelchair khat hi battery ama la ma le. Ahi chu chu i hung present o. Ahi chu chu. Ini kum ijat ham khat ilupna mun a ta i kilum a mi um chan kingai le i hoi ko. Hiche gari chu hung lhun phat na chu, ol cha cha kilhei thei thei ta na. Koima jao lou a. Ka ning ka lai kihal jing chi chu hung lhun a pat na chu ki um nom talou in la lou a. Hita kholai leng a sun la ka che ni jing, ni khat ni ka ga che chu. Aji e pol vela lamlen a pol a ka ga kile tha. A gari chun ka dah, a battery chun kg 20 a di a ka dah bu le se. A gari chun mi phai le lai ka lu thum lu. Minute 1 lang hi ka dah hai min chu. Khoi le la ka na. Lai Selmat Hospital in hamasa chu mi lhut no. Selmat a ten kihon choi ka bol thei po ve ti pha no. Lai Kholmun sa langa khu khu ipi tiu ta mo cha khu private lu tham khat um. Ai chu pa koma i pui uva ta hi bol. Meitei khat ei pao he na. Thip a them chu. Ama koma khu pui uva ta hi bol. Ai chu chu. Aban jong chi lou ta lou la ta hi ka hi ti ma. A khohna chung chunga khoh son. Na ngam boi. Khat lung khat ni tong na on ni khat le hin sei in lang na. Na gari na hung tha thei doh na hi. Ultrasound ho jong chu kei ho ka doh. Ti ni a lo ko lo na. Ngai lo. Ti ni a lo ko lo na. Kei ho na pe pe na tang. Chu jong chu na ke chu na test de. Kithopina free a na bolpi gu lu chu. I hiche ngan chang chu ka che neu sin pi.